بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀай дика дан луург, тӀеверза диканна, хӀай вон дан луург, вухавала вочух. Кхайкхархочо хӀора дийнахь кхойкху: хӀай дика дан луург, тӀеверза диканна, хӀай вон дан луург, вухавала вочух, олий. ТӀаккха хӀара Рамадан баттахь базаршкахь дуьхьал вуьйлуш, мехкарий хьийзош ву, телевизорга хьоьжуш, киношка хьоьжуш, хан йойуш ву. Рамадан беттан дийнахь сизерга уьйзуш ву. Халахеташ делахь а, бусулбанехан мехкашкахь цхьайолу хӀусамаш Рамадан беттан хӀора дийнахь хӀума юуш хуьлу берриге доьзал. Кхин хуьлийла а доцуш пайда эца дика хан иза йоллушехь. Къудсий хьадисехь деана: «ХӀай Адам кӀант, хьан къинош стигалара мархашка хьалакхаьччи а, цул тӀаьхьа соьга ахь гечдар дехча, хьуна гечдийр ду ас, хьан къинош мел дукха делахь а, суна бен дац. ХӀай Адам кӀант, хьо суна тӀевеача, латта дуза гатдина къинош дохьуш, цул тӀаьхьа соьца цхьанний хӀуманца накъост ца веш хьо суна дуьхьал веача, и латта дуза гатдина хьан къиношна сайгара гечдар хуьлуьйтур ду ас хьуна». Сан бусулба ваша, хӀара хьехам баржор тӀехь сутара хила, дика хӀума нахана довзийтинарг и динарг санна ву хьуна.